la primera expulsada de Operación Triunfo 2017, pero su proyecto musical es uno de los que más ha llamado la atención este año. Mimi sorprendía formando la banda femenina Lola Índigo con 4 bailarinas más y lanzado el tema Ya no quiero nada. Se ha convertido en uno de los grandes éxitos musicales del año y su primer videoclip ya supera los 47 millones de reproducciones. Es, de esta forma, uno de los grandes éxitos salidos de la anterior edición de Operación Triunfo. Ahora, Lola Índigo saca su segundo tema musical. Se llama Mujer Bruja y es una colaboración con Mala Rodríguez. Lola Índigo busca ser así una de las bandas de más éxito de la música española.